Oleme täna siia kogunenud, et rääkida autodiileri loost ja challenge'ist ja kõigest sellest asjadest. See on siuke sissejuhatav episood. Paljud juba teavad sellest, eks me oleme seda juba oma laivides ja igal pool maininud, aga nüüd on asi päriselt käes. Selle laua taga võib öelda, võeti sünnitus vastu autodiilerile. Kust ideed tulid? Väga kaua idee tasandil olnud nii minu kui ka teiste peas, ka sinu peas. Mina IT-arendajana mõtlesin 10 aastat tagasi, et ma hakkan automüügiportaali tegema. Karel on unistanud muidugi ka oma automüügiportaalist, aga üksi siukseid asju ongi raske teha. Sellepärast said kokku 4 meest. 2 IT-arendajat, Karel, ma ei tea, turundus, YouTuber, driftisõitja ja siis meil on Mait, kes on lepingud, tõlkija, asjaaja ja mingil määral projektijuht. Jah, kliendi tugiga ja kõik muud asjad praegusel hetkel. Mis asi on autodiiler? Kas sa tahad nagu lihtsa inimese keeles teada või siis keerulises IT-keeles näiteks? No too mõlemad kiired versioonid. Autodiiler on tänapäevane ilus, äge, fancy automüügi kuulutuste portaal. No aga vaatame seda portaali lähemalt, lööme läpaka lahti ja vaatame mõningaid future'id seal, sellepärast et võib-olla kõik inimesed ei tea, mis asi see on ja me näitame kiirelt. Oleme nüüd lehe lahti saanud ja siin on näiteks huvitav asjana see, et te ei pea mustas keskkonnas tööd tegema. Te võite ka heledasse minna, kui teile meeldivad valged värvid. Aga IT-arendajatele ja inimestele, kes arvuti taga kaua istuvad, meeldib tume taust, see ei pidanud silmi väsitama. Meil on siin kiirvalikute võimalus ka. Alla 1000 euro autosed, talvepeetrid või kõige kallimad. Maitse asi, kuidas teile meeldib otsida. Ja siit otsingust saate edasi minna noolega ja näete neid kõiki autosid, mis on antud alagrupis. Järgmise asjana muidugi ma unustasin ära öelda, et mis keelt te räägite. Meil on eesti, inglise ja vene ja tõlkimisel on ka soome niimoodi, et kui see video välja tuleb, võib-olla on soome variant ka olemas juba. Kui te puhute suomi, Martin, puhud suomi? Kyllä. ei. Ja ühe asjana veel vaatame veel niimoodi, et kui sa lähed auto peale, meil on siin üks ilus Audi e-tron ja sa vaatad selle andmeid ja sooviksid teada selle auto ajalugu näiteks, siis saate vanida VIN-koodi all kontrolli ajalugu, mis viib teid CarVerticali lehele ja saate täpselt sama palju soodustust nagu Vampira koodiga, aga lihtsalt teid suunatakse otse sinna, VIN-kood võetakse kaasa, te ei pea seda ise juurde trükkima. Ja ega veebilehelt rohkem ei tahi peatuda, et iga video me näitame midagi uut ja huvitavat, mis siia on valmis pandud. Niikord, seekord lööme kaane kinni. Tänaseks päevaks on meil siis autodiiler olnud laivis üle kuu aja natuke aega. Me läksime taga siis laivi 17 detsember koos enda Vampira laiviga. Lasime sinna hulga testijaid peale ja muudkui pinges parandasime kiirelt igasuguseid muresid, väikseid viperusi. Mis on kuu aega juhtunud? Me oleme näinud statistikast, et seal on käinud inimesi üle 200 000. On selle ajaga läbi käinud 1000 autot. Nendega koos, mis praegu veel aktiivselt siiamaani on. Müüdud autode statistika, seda ma täpselt ei ütle, aga 100+ on reaalselt autodiileri kaudu müüdud selle kuuga. Ja meil on 1000 kasutajat registreerinud konto. Varsti hakkame sinna ka ärikliente peale laskma, kellel on siis suuremad autopargid. Saavad endale oma eraldi nii-öelda kontode haldusloogika ja natuke lihtsustatud kuupõhise arvelduse. Tooda laua peale, teda on toidetud sinna aeg ja vaata, kui suureks ta kogunenud on. Mitu kilo põrsas kaalub? Ma ütleks, et mingi 5. Tundub, et on õige aeg nülgimiseks hakata. Jah, põrsas on raske, teda on siin toidetud ja see ei ole niisama nalja pärast, vaid kuulake. Siia on siis läinud igasugust säästud, garaažist ära viidud taarad, vanarauad, Kareli enda säästud aastate pikkused kodust. Jah, põhimõtteliselt seifi ukse lõime lahti, sealt voolas raha välja. Meil on nagu laevadel, vaata, lüüakse pidulikult sampuse pudel sinna vastu nina, on ju. Et see on nagu hea õnn. Siis meie viskame selle põrsa nüüd maha puruks, nagu Viimse reliikvia sealt trepi otsast. Ja vaatame. Loeme kõik sendid kokku ja paneme need vanaraua taararaha siia juurde. Ja see on meie alustatav kapital selle teekonna, mis me nüüd ette võtame. Poiss on raske. Poiss on ilusaks toidetud, vaata kui priske poiss on. Mis on siis autodiileri challenge? Challenge on see raha, mis siit välja kõik nüüd tuleb. Me loeme selle ära, me võime ennustused teha, mis sa arvad, palju siin on?
Hea küsimus, kas siin selles sees või kõik kokku, mis meil on koos Taara ja kõigega tulnud? No paneme kõik kokku, ütle mingid üldnumbrid, mis me kokku siis saame sellest ja kõigest sellest, mis meil oli siin. No ma loodan, et ikkagi 400 on siin koos, sest muidu ei saa ju mitte midagi ostetud. No ma loodan, et kui sa ütled 400, siis ma loodan, et äkki me pushime ikkagi sinna 600 lähedale, et 589. Nii, ja challenge on see, kõik see raha, mis siit seest tuleb, see on meie algkapital, me teeme endale karmid reeglid, me raha juurde lisada ei tohi siis, sellest rahast me ostame auto, me peame ta kallimalt maha müüma ja seda kordama nii kaua, et me jõuame Audi R8-ni välja. Aga kas me võlgu võime võtta, kui juhtub olukord, et tuleb mingi ootamatus? Taarat peame viima ja vana rauda ainult. Ise raha võlgu ei võenda. Okay, siis kui challenge läheb väga raskeks, võib-olla me mõtleme uued reeglid ja võib-olla vaatajad aitavad meil reeglid juurde luua, aga teeme ikkagi nagu autentse asja, et me peame mõtlema, kui on miinus, võtame miinuse vastu ja lähme sammu tagasi, et jõuda R8-ni. Kui pikk see teekond saab olema? Ma arvan, et see on päris pikk, see on ikkagi mitme aasta projekt. Me proovime neid videosid ikkagi teha korra kuus ja tegelikult algusfaasis tahaks rohkem lasta kiiremini neid autost läbi, et jõuda ikkagi paari tuhande euroni, sellepärast et muidu see asi ei tööta, muidu meil läheb siin 5 aastat. No kevad tuleb ja automüügi hiilgeajad hakkavad pihta jälle, et vaatame, kuidas Te näete meie struggle'id siis, kuidas 2 eestlast mähivad oma unistuse poole autode diilimisega. Ma annan põrsele viimased tampsud. Ma leidsin taskust veel, on sul sente või ei ole? Mul on sendid läbi, nii. Mul on juba põrsas. No aga mis saab siis, ma annan selle võssa pidulikult sulle ja sa teed talle haiget natuke. No muidu raha kätte ei saa ju. Ma viskan selle põrsa puruks sealt ülevalt siis. See on meie reliigia ja challenge alaku nüüd. Oli vast see alles pürakas või? Nüüd oli laua pealt juba raske kokku koristada. Vaata Marti. See peab olema siin. No kurat, teeme 3 aastaga ära või? Et me saaks, ma teen ukse lahti sulle, ronimisse. No isegi seda katkisid asju on see sisse jõudnud, aga R8 jäi terveks. R8 jäi terveks. Nii et sellest peab saama, sellest rahast, mis siin on, peab saama see päris elus. Mõõdus. Tundub äge. Me oleme lubanud seda aastaid, et R8 tuleb. Nüüd me oleme sunnitud sellel poolel liikuma ja kui me failime, siis me oleme Eesti rahva ees häbiplekk. Väga karmid sõnad. Aga teisele eestlasele meeldib vaadata, kuidas teine eestlane sipleb raskustes. Mis saab, siis lähme hakkame kuulutusi kammima, vaatame, mis turul liigub, lähme ostame esimese ära või? Jaa, aga enne kui seda saab teha, vaatame, palju meil raha on siis. Raha lugemine on üks dirty job või? Jah, päris rõve on ja haiseb ka veel kusjuures. Raha haiseb. Raha lõhna üle mul ei ole midagi. Las ta haiseb, raha ei haise. Kunagi nagu öeldakse. Teeme need tulbad ära nüüd siia. Meil on mingi hull süsteem oli. Raha saab lugeda kindlasti mitut moodi. Inimesed peale seda timelapsi naeravad võib-olla meie üle, aga meil strateegia muutus mitu korda. Algus oli see, et võtame kõik, paneme sorteerimine ära. Siis hakkasime tulpisid tegema, suuremaid tulpisid ja nii edasi. Nii, mitmesed ühesed sa tegid, ka 10 või? 10 eurot. 8, 9, 10, näe. Ja kui sa teed 10 tulba ära, siis sa rohkem ei pea lugema. See on nagu pokkeri chipid, siis sa paned kõrvale sama suure tulba ja sa saad teada, et siin on ka 10 eurot.
siis raha lugemise tutoriali või? Raha lugemise tutorial on see jah, mul on üks euro puudusid 10-sest. Aga ma panen siia 2, siis võtan 1 ära. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 10, 20, 30, 40, 50, 50, 60. 60. Mis need siin on? Need on ülejääk. Lambi 3 ma panen siia. Lambi 3 panen sinna, ma panen siia, et sul loetud siis. Nii, mis meil olid? 50-sed olid 5 euro kaupa. Oli või? Vist olid küll, 20, 30, 40, mul 60, 65, 65, 36, 38. Vist läks õieti. Ja siin, ütleme kaalu järgi, on ka... See on see boonus. Selle me saame teada pangas, kui me laseme aparaadid ära lugeda, et see, me loeme siis nagu suure summa ise kokku ja siis on pluss pank, see on boonusraha. Nüüd ma vaatan, ütlen, palju vanaraud oli ja palju oli taara. Vanametall oli 122 ja taara mitu 3-4 kotitäit peale kaalat on 67,7. Nii, pluss siis see veel. Ehk raamatupidaja ütleb, palju meil on raha, et osta oma esimene auto. Raamatupidaja ütleb, et meil on 500 pluss eurot. Ehk siis 494 on kogu sellest kokku ja pluss see. Ütleme niimoodi, et ei ole vist kõige lihtsam stardipositsioon või? 500 eurosed autod, see on siuke ägedate autoärikute maailm. Me peame sealt läbi astuma korra ja küll me sealt lähme kõrgemale kohe. Esimene diil olemas või? Jees! Kuidas oli? Sõitis kohale ilusti vähemalt? Siia sõitis, pidurdab, sidurdab, nagu nad ütlevad. Aus pill! No, peaaegu sama. No ma ütleks, et samat värvi, kui algus on juba palju lubav ju. Väike tooni vahe on ja väike kerekuju vahe on ka. Tead, ma hakkasin vaatama seda autot lähedalt, vaata, et R8, aga me ei öelnud marki ja mudelit. Tegelikult see on uus. See maksab sott. Ma ei tea, kas me sotini jõuame. Seda ei, me peame lihtsalt R8-ni jõudma. R8-ni, kas või esimese Gen 1-ni. Peaasi, et R8, need maksavad 40 tonni. Pluss, aga ma näen, et iga päev hinnad tõusevad niimoodi, et see challenge läheb iga päevaga raskemaks. Kusjuures, kui me paar aastat tagasi mõtlesime selle peale, siis oli 35 tonni. Jah, ehk selle 3 aastaga on 5 tonni, et kallimaks läinud. Võib-olla lõpuks, kui me sinnamaani jõuame, et meil on nii palju raha, seda vintage juba, siis me ei jõuagi seda osta. 1.9 vabalt hingav diisel. Puhas 40 või 50 kilovatti rõõmu, 50 kilovatti STI. Oho, spetsiaalist on midagi. Noh, siia saad panna surfilaua katusele näiteks või reklaamplakati ja see on... Või selle Bolti kulleriga ja sellega karbi. Jah, ideaalne auto viia Bolt Foodi ja seda Bolti sõita ju. See ei võta kütust ju, seal peab paagi täis, see 2 kuud tiksub sul rahulikult lihtsalt. Pea seismagi järgi, ma arvan. Ja kes ei tunne ära, mis auto see on? See on Seat Cordoba Vario STI. Oled siukest autot Martin näinud endale? Palju läbisõit oli? Ma ei tea, ma ei ole seda vaadanud. Aga nii vanad autod puhul enam läbisõit ei mängi rolli? No ei, pole, see on jala autos, see ei mängi rolli. Siin on mingi accident natuke juhtunud, noh, see kiirusele ei mõju, ütleme niimoodi. Ma näitan teile trikki, kuidas saab kriipsut ära kaotada. Müügimehe trikki hakkame näitama. Odava autoärika trikid tulevad siit. Oota, aga ÜV on või? Yes. ÜV-ga pill. ÜV-ga pill, see on juba suur pluss. Tegelikult omanik teadis rääkida, et on töömeest auto oli enne, soovibki väga hästi. Siuke plaan C, et kui vaja sõita on, siis see oli nurgast alati võtta. Võtti oli ees korra, alati valmis? Põhimõtteliselt. Ja oota, sa küsid läbi sõitu või? Mis ta on siis? 374 000 ainult.
nohu ju. Noor pill veel. Väiksed probleemid on siin, et link on ära murdunud, aga näed, ise on aretatud siia, et vaatame, palju need lingid maksavad, võib-olla ikkagi otsime jõuad. Insenerid on käinud, teinud ilusa tüki endale sinna. Kuule, ma olen siit teadmis Anna. Vaata nüüd. Kiitan sulle. Ma leidsin praegu tuhadoosist. See projekt, auto hind läks odavamaks. Rääkides auto hinnast, te kõik tahate kindlasti teada, palju see maksis on. Sellega nüüd on väike konks. Me ei ütle auto hindasid, ostuhindasid enne, kui auto on müüdud. Ehk siis tõenäoliselt järgmises episoodis. Ja selleks on lihtne põhjus. Kuna Eesti on väike ja ikkagi see challenge on nii vägev, et see videoepisoodide sari plahvatab ja me hakkame endale käru keerama, kui me hakkame auto hindasid kohe ütlema, siis võib-olla see kaotab meie osad potentsiaalselt ostjad ära, et te ostite siukse hinnaga, mina küll ei osta teilt seda sellise hinnaga. Aga kui me müüme auto maha enne, kui video võrki saab nii-öelda, siis me saame ju öelda, palju maksis ütle ära siis me toome hinnad välja. Tead, kas lõikad siis või lõika? Täpselt, ma võin öelda, et see auto maksis kunagi arhiivi jaoks siis, et me mäletaks, aga ma panen piksu peale siia. Nii. Ja kui autot on müüdud, me ütleme hinna siis tõesti samas episoodis ja järgmises episoodis, aga kõik kulutused, mis me teeme, ütleme kohe. Ja. Niimoodi, et oleks põnev vaadata. Võib-olla siis iga järgmise episoodi esimene osa on siis eelmise kokkuvõtte kiire ülevaade. Jah, niimoodi, et me võtame selle raha, võtame siit auto ostu hinnast kohe kindlasti maha, selle me fikseerime ära. No aga tõmba istega üles, seal võib veel senti olla. Ja vaatamegi, palju taara maksab. 5 senti või? Ei. A-kategooria pakk 10 senti või? 33 senti odavamalt saanud. Kahjuks öelda, et see pole Eesti taara. Ära hakka. Vaatasid see. Ja me vaatame istmete alla, me vaatame igale poole sendid, ma panen askusse, neid on vaja. Võib veel eurosid välja tulla. Ja nagu Martin ütles, tuleb vaadata istme alla. Kas senti on? Kurat, ei ole siin. Vaatame siia poole. Kõik sendid me otsime autodest välja. Keegi on hästi koristanud. Keegi on hästi koristanud ja või ei ole tagaistujaid siin väga palju olnud. Aga esiistmete vahel ja alla ka. No, vaatame üle. Kõik sendid me korjame autodest välja. Siin all on suverehvid. Aga kõige vastu on rohtu. Aga praegu on sula praegu on sula, õnneks me saime selle auto ära sõita siia. Ja ikkagi alumiiniumväljed, 14 tollised. See annab hinnale juurde. Ja selles mõttes, et me oleme ka juba eeltööd teinud, et tegelikult on väike vahe sees olnud ja kui te näete võib-olla, et see auto on puhtam, kui ta oli selles sõiduklipis. Ma andsin vanast harjumusest ta kohe pessu naabritele. See oli big mistake. Tead, palju see maksab või? No. Ma ütlesin küll, tehke kõige odavam välipesu, mis te saate, aga see läks ikkagi maksma küll 9,90. Nii et see on esimene kulutus. 9,90, no see on ikkagi paar protsenti auto hinnast. See oli minu viga, ma ütlesin nagu lihtsalt, et kes ikka koledat musta autot müüb, vaata, et peseme puhtaks ja väljas on talv, vaata, me ei viitsi ise pesta, me oleme ka laisad, aga me peame hakkama ise autost pesema seest ja väljas, siin ei ole midagi teha. Oi, mõnus. Nii, ja me oleme eeltööd teinud, talverehvid ostnud. Järgmine väljaminek. Naelad on enam vähem sees ju. Teravad naelad. Noh, ja 6-7 milli mustrit. 50 eurot rõõmu. 12,5 eurot tükk. Ulme. Jumal odav ju. Vaatame siis kapoti alla ka korra seda töölooma. Ja ma ütlen, et mina olen maagiga kokku puutunud ja see on pommikindel mootor. See kestab kaua, see sõidab põlvest põlva nagu see upo pesumasin käib. Ja, uuele omanikule teeme veel siin kütusfiltri vahetus ära. Ja, kuna see auto meil natuke aega seisis, me ostsime ära ja siis me hakkame nüüd tegelema, siis ta ei läinud käima enam. Ja me avastasime, et kütusefilter on umbes. Et palju see kütusefilter maksis? 4,99. Tšik-tšing, väljaminek jälle. Ja ega ma selle autoga rohkem ei teegi. Ta on sõitev, tal ei ole hädasid, veermikus ei kolisenud. Lingid Martin tellis ka ära. Kui palju need maksid? See oli 11. Ei, kokku 2 linki oli 18,90. Need on siis mõlemalt poolt esimesed kätki. Need jõuavad esmaspäeval. Tehva juhe on, aga ma ei näe, et nagu juhtme otsas midagi oleks. No saate Tehva pistikuga selle auto. Aga soojendust elemendi pealt ise võstma, kõige on ära varastanud. Soojenduselemendi installi valmidusega.
ei ole kummikinnas. Tavaline Mechanixi kinnas. Nii, ränkad on vahetatud, rehvid. Mis keelt ma veel oskan rehvid öelda? Hispaania keeles on Raifen, saksa keeles. Raifen me. Põhjal ütleme niimoodi, et väga üllatus ei olegi. Ma ei tea, kas sa näed seda Volkswageni märki seal. Vaata, see on tagurpidi pandud sinna. Tavaline tüüpviga hakkab meie otsakaane siit vahelt käigukast õli tekkima. Tundub, et hiljuti vahetatud. Muchas gracias. Hispaania keelt ka veits. Nii, põhjakate näed all. Ja ei näe, et oleks väga õline. Super luks. Lõtke, ma vaatasin, ei ole katalüsaator. Kuule, siit me saaks tõmmata normi kuradi kasumi kohe. Pane relak käima. Pane kaamera kinni. No hea küll, muidu ülevaatused läbi ei saa, las ta jääb siia. Selle võrra läks hind kallimaks nüüd. Aga näed, läbivat roostet ei ole. Jumala tummine pilv ainult... Tagune pütt on natuke. Tagune pütt on, aga ma ütlen, kere on teid korras. Ainult see üks mõlgike seal ukse peal, sinisukse saab välja vahetada ja need tiiva ääred siis on tindmine roste. Ja keegi on üritanud seda pahtetada värvida. Kuule, aga rääkides keretöödest. TikToki häkk. Ma olen näinud, et TikTokis tehakse nii. Vaatame, kas see päriselus ka töötab. VD40 pidi olema ja lased siia paberi peale. Paber on muidugi kare asi, aga me teeme ta natukene niiskeks. Ja vaata nüüd, imeväel, alustame sellest väiksest laigust. Testime algus, kas töötab. Näete, kriipsud, krapsud. Wax on, wax off, Danielson. Noh. Öelge mulle, kus see kraapsi kriips nüüd jäi. Päriselt töötabki või? No natuke kuivab, läheb heledamaks ikka. No tegelikult ju päris haige efekt, ma ei tea, kui hästi see kaamerasse näha jääb. Aga no proovime, no see peaks jaha jääma. Me ei ole need autorondi ärikad, et me kvarjame vigasid, ma panen autodiileri kuulutusse kirja selle, et siin on mõlk ja teeme sellist pildid ka. Aga tead, pildistamise jaoks teeme selle asja ilusamaks natuke. Aga näete, autot ostes võite saada petta. Me ei taha petturid olla, me räägime kõik autot ära. Aga näed, saab küll ilusu. Eks see kulub maha? See kulub maha, esimese pesuga läheb maha muidugi. See on õli ju lihtsalt, mis jääb siia nii-öelda kriipsu ja krapsu vahele ja siis ta peegeldab lihtsalt laki pealt selle värvivat ilusaks. Endal on ka veits piinlik, need siukse jamaga tegeleda. Aga töötab. Me testisime TikToki häkki, Convert. Pildistamiseks meil on siis professionaalne fotograaf Ergo, kes teeb autost pildid. Ta on kaamera tagasi, aga tegelikult... Võeti kaamera käest ära. Võeti kaamera käest ära. Ja me näitame ilukaadreid, kuidas autost pilti tehakse siin episoodis. Aga tegelikult, kuidas autot pildistada, näete autodiileri YouTube'i lehelt, lingi leiab alt ja seal on õppevideo, kuidas teha telefoniga maksimum head müügipildid. Esimene tipp, selle ma võin siin videos ära öelda. Kui sul on Samsung, siis mine pood. Ei ole, esimene tipp on see, vaata, osad Androidid ütlevad sulle, iPhone'i ütle seda, tee objektiiv puhtaks. Okei. Noh, otse loomulikult me ei jäta neid hea kvaliteetiga rehve endale, vaid me anname need uuele omanikule kaasa. 3 on näha, siis on 3 millimeetrit, vaata kui ägedaid uusi rehve tehakse. Et siin on millimeetrit näha. Kui 2 ka ära kaob, siis on aeg uued osta. Rehvipunktist kasutate vampiire ja sooduskoodi. Vaadata, äkki liiab veel mingid huvitavaid asju. Näete, tagavarratas, tulekustuti, tõkiskingad, pori lapakas, tutikas ju, originaal või? Mul on tüübleid, paneme külge. Kuule. Hammasrihme. Hammasrihme. Konti oma veel, see on brändi oma ikkagi. Kurat, no uus omanik saab selle ka kaasa. Selle luugi kinni. Ütleme oli, et midagi väga väärtuslikku ei ole, aga ma mõtlesingi, et vaata, kui me siit autost leidsime raha marketing, siis teeme Exceli tabelisse juurde ühe selle tabeli. Kõigist leitud autotest rahasumma. Vaatame, kui suureks see kasvab lõpuks. Kas me saame paarikümne euroni või? Pärast mingist autost tuleb välja mingi, ma ei tea, ukse sisse on keegi rahavedu teinud, tuleb miljon sealt. Kunagi ei tea. See on kohe R8 osta. Kohe R8 osta. Vaata, kui hea suur auto on. Talverehvid mahuvad kõik peale. Ma räägin, see on ikka hea töömehe auto või siis vedadagi sõita kullerit. Ja mis ma veel tähele panime, kui ma seda autot vaatasime. 6,6 liitrit klaasipesupake. See on massive ju. Selles mõttes, et uutel autodel on täna niimoodi, et sul jääb see alati mingi silk ja 5 liitrise põhja. Pardaka luuk on ka natuke siuke. Kuidagi ei taha hästi töödata, aga kuule, siin ei ole raha jälle. Polo.
Pologa puhastatakse Cordobat, no kurat, nii need asjad ei käi. Nii, pass 2002, jah. Noh, vägev. Selle jätame mälestuseks ja kogume neid. Taskusse, okei. Praegu juba pärast võtame ära. Istme soojendused ees. Ma ei tea, kas need töötavad, aga see on 5 peal. Ja ongi 5 asendit istme soojendusi. Lisade poolest vist rohkem midagi ei ole. LED, jah. 5 käiku, tuhatoos. Püsikat ei ole, suunatuled on. Makk töötas, tagasi soojendus. Väga lihtne auto. Vähe asju, mis saab katki minna. Siin on seinakontakt või? Ja seinakontakt on, et tal on see juhe on ka siin ja näed, kronsa on ka. Tehva valmidus. Pistik on ka väljas. Ja tal on solongi oma ja mootori ploki külge käib kas õli põhja külge või siis käib jahutusvedeliku särgi vahele see põhimõtteliselt see soojenduskolb, mille sa teeklaasi sisse viskasid vanasti. Kas on hea ilm või halb ilm? Täna on super hea ilm. Jah, ja miks on super hea ilm siuke pildistamiseks saate teada autodealer.ee YouTube'i kanalilt, kuhu Ergoga just tegime siukse klipi, kuidas teha autost häid pilt. Seal me räägime iga mehe fotograafist muidugi, mis on sul taskus, aga siin mees ikkagi teeb. No selles mõttes, et õhtulõpus kõige parem kaamera on see, mis on sul olemas. Olgu see siis taskus telefon, aga meie puhul on see siuke kaamera. Nii et teeme müügipildid ära, siin Ergo teeb ja võtame siit kohe otsad kokku. Nii, pildid on tehtud, kuulutust lähen kohe tegema. Ja mina hakkan võib-olla juba vaikselt uut autot siin otsima, ma juba eeldan, et see läheb kohe minema. Peab minema, sellepärast meil on tuli takus ja kes nüüd mõtleb, et poisid, millega te tegelete siin, et kas te ei taha sattuda äkki Maksuameti huviorbiiti, siis me ütleme seda siin kohe välja, et me teeme seda ettevõtte alt ja me oleme ikkagi seaduskuulekad kodanikud ja maksame makse ilusti, nii nagu ette on nähtud. Me uurisime ka, et kui sa oled eraisik ja palju sa siis neid autosid siin tahad, kui sa keerutad neid, et palju see nagu seaduslikult lubatud on, siis tegelikult mingit otsest piirmäära ei olegi. Siin tulevad mängu tulumaksu ja käibemaksu seadused, et kui sa tekitad käivet siin endale eraisikuna 40 000 aastas rohkem kui 40 000, siis tegelikult justkui sa peaks endale juriidilise keha ikkagi tegema. Või siis eraisikuna maksma ikkagi tulumaksu saadud tulu siis tehingute pealt. Mingit otsest tarka seadust ei ole, aga jah, see on kuidagi Transpordiametisse helistades nemad ütlesid, et nemad ei tee midagi. Helistage Maksu- ja Tolliametisse ja sealt tuleb välja, et kui sa teed seda ärilisel eesmärgil, ehk sul on mitu autot korraga müügis, sul on kogu aeg muutuvad need, siis jah, aga kui sa näiteks omad sõidad ühega paar nädalat ära, siis on juba okei. No jah, kui sa oled nagu autoentusiast ja vahetad autosid nagu sokki iga kuu, siis justkui see on okei, jah, aga meie täpselt nagu vastust sealt ka ei saanud, eks see on natuke hall ala ja me ei kutsu kedagi üles seadust rikkuma ja mitte riigile makse maksma, vaid uurige ise järgi ja kui teada saate, öelge meile ka, kuidas see käib. Aga meid see otseselt ei puuduta, kuna me teeme kõik ettevõttelt. Sellepärast me plaanime ikkagi neid autosid siin normaalselt läbi lasta ja kiiresti jõuda R8-ni. Otsige kuulutus üles, lingi leiate alt ka ja jagage meile soovitusi, siis mida te selle episoodi sarjast näha tahate. Aidake meil loosungeid välja mõelda. Dealer-Wheeler või kes me oleme? Dealer-Wheeler me ei saa olla, see on Inglismaal oli juba. Ja kas me teeme siukseid odavaid junne palju või proovime kallimaid projekte vahelduseks või üldse mingit täitsa, ma ei tea, ostame kopa raisk. No prooviks ikkagi autode peale jääda. Linttraktori. No ma prooviks ikkagi autode peale jääda, aga idee on ikkagi see, et me saadame uuemaks minna. Aga see ei tähenda, et mingis faasis me võib-olla teeme ka mingi sama vääringuga autosid mitu tükki ja ma arvan, et me jõuame katkisi autosid teha, avariilisi autosid, ma ei tea, igasuguseid autosid. Jah, mitu autot ühte episoodi, kui on kiiremad ja lihtsamad tehingud ja suuremad projektid tulevad eraldi episoodidega. Jah, et jõuame detaili minna ja pealiskaudselt teha ja me proovime siis tõesti 6 korra selle episoodi teha, kas see välja tuleb, see me ei tea. Aga jah, algusfaasis me võib-olla paneme ühte episoodi mitu autot. Ja me proovime seda statistikat hoida nii, et te näete, kust me alustasime ja kuidas meil kas raha on tõusnud või langenud või mis toimub. Varuosad ja kõik asjad, kõik läheb Excelisse kirja, et mida rohkem autosid läbi käib, seda põnevamaks asi läheb. Nii et teie pange like, subscribe, kommenteerige kindlasti, et te sellest teekonnast ilma ei jää, rääkige sõpradele ja näeme juba järgmise diiliga. Yes, tšau!